Zimile ezulwini, zimane zimemeza zithi uyingcwele, uyingcwele Jehova, Jehova, sithi ungcwele, sithi uyingcwele, uyingcwele Jehova. Ya, njengoba ndime apha, uThixo uyandityhilela, ndibona kuphuma thousands of angels njengoba ndihlabela lo mhlabelo, ziphethe into zabantu, zithungwe ziza la. Uyingcwele. Sithungwele, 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 Ndincede Thixo. Ndithi wakhuphuka Wayosime kunjalo, wakhuphuka wayosimela, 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 wakhuphuka wayosimela. Wakhuphuka wayosimela, kunjalo, kunjalo, wakhuphuka uJesu. Hallelujah. Wakhuphuka uJesu. Wayosimela. Hey, hey, wayehamba ngamafu, ethelwe ngamafu. Uzobuya ngamafu. Wangena kwingcwele yengcwele, phethe lakhe igazi. Wakhuphuka uJesu. Wayosibona. Jesus! Honor! Hallelujah! Siyathandaza. Expecta ke ngoku. Wayosimela ezulwini. Naba bantu bezokwembathiswa igazi likaJesu. Wakhuphuka. Asha khondara. One more time. Wakhuphuka uSimakade. Wayesimela. Wayesimela. Wakhuphuka uJesu. Ephethe igazi. Ephethe igazi. Wayephethe igazi lakhe. Wayongena kwingcwele yengcwele. Awuvula umlomo uthandaze. Hayibo! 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 Kwenzenjani? Ah! Hayibo! Kwenzekani? Ah! Hayibo! Jesus Christ! The blood! The blood! The blood! Hey! Hey! Wakhuphuka uJesu. Wayesimela. Oh Jesus. Wayesimela.